Clara. Veño a anunciarte esa boa nova para todos os pontevedreses e pontevedresas, que, gracias á nosa xestión neste Nadal, imos a ter a mellor iluminación. Aquí tenemos al niño y a su madre María y a su padre San José, su padre San José. Padre, padre. No sé, no sé. Eiquí o rei Elores. Porcio viene de romano, en las piernas no tiene pelos, pues estaba depilado, estaba depilado. Depilado hasta los huevos. Viene Puigdemont, que como la está cagando, viene de caganer. Nosotros somos de Belén, no les quepa ninguna duda, pero no somos belenitas, no somos belenitas, nosotros somos figuras. Y si esto no les parece magia, escuchen, aún queda lo mejor. Pues Melchor es un viejecito que pa' poner en el árbol a sus nietos un balón. Tienen uno a cada lado. Este aplauso es pa' todos ustedes, se lo damos con cariño. Gracias. Gracias, Reyes Magos. Gracias. Capitán, estamos en Pontevedra. Recollemos todo! E tuvo que poñerse a chamar a atención. Como a calva xa cansaba, agora nos sorprende con un pelucón. Por si eso non bastaba, publicou o noticia. Seguro que non é a última sorpresa. Como faja algo serio, Botamos todo. Botamos todo. As mans á cabeza. E xusto antes de ir pa casa, díxeme mi tía parca, parca, aí na porta do banca, banca. Vamos de festa por aí, iremos. Pero o nivel do mar cada vez sube máis. Inda por riba nós vimos arder Galicia con esa impotencia de non podelo frear. Mirados, están organizados, porque eso vaise recalificar. Policía sempre vou con el. Grazas por agasallo, pensei que non chegaba tarde, nin grandes y sexuales, por eso aquí estoy, otro año como siempre, en el mismo lugar, y para mucha gente. Y que pase un buen rato, y que pase un buen rato, y que pase un buen rato. Señal de Grey. Señal de Grey, señal loquillo para usted. Señalo aquí, señal de Grey. Señalo aquí yo para usted. Deus non me pedí que xa vos vexo vir. Partir, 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 queren partir. Pues qué mala suerte, en ese instante marcha la corriente. Yo quedé a la una en el Corte Inglés. A este paso arrande llego yo a las 3. Esta AP9 la que a mí me explota. Hoy todos los días quedo en bancarrota. Pagamos, pagamos para recaudar. Con obras es grande ahora tuve. Directo para Lucero. Salimos correndo pa fora, porque este carallo do que mozo joven non máis aquí. Pero nesa O carnaval xa encende, a la de 1, 2, 3, baile. Che parece? Mira que estropeada teño a piel. Que vou facerlle si eu non podo ir a por el? Cara subvención, ai, si non despois vamos a pagar xuntando tambor. Se queren independizar, co ben que estás, hasta os 40 con mamá. Distintos a España, outro idioma, outra bandeira, pero de políticos teñen a misma merda. Tamén Puigdemont xa non é tan catalán, ha de acabar cantando aquela de Escobar. Foise pa Bruselas, porque veu vir o problema, éche normal, é mellor ollo que Junqueras. Ni bai Puyol, ni Urdangarines. Neste país eses que rouban máis son os máis libres. É verdad, Mariano, que me montaste eloxo, que con Puigdemont non falan xa da corrupción. Ni bai Puyol, ni Urdangarines, solo vas preso se a Rajoy lle tocas os cataplines. É verdad, Mariano, que de vida este país, se ademais de Puigdemont tamén te escapas ti. Por encima de mis huevos. Vaya par de huevos que ten o concello para reclamar o meu terreno. Esta é a miña casa, este é o meu convento, e de donde aí que vos En Monte Porreiro non hai agua, alá Peducido non hai agua, non Embalse das Eiras non hai agua. Pañal moi apestoso, as sobras de arroz caldoso, cinco peladillos pochos, tres ou cuatro huevos chocos. De plumas con grafiñas de chapón, amigos, aquí o está. E ese Carles Puigdemont, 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 fallarán vos. Non nacerá o rapaz, a nai tiña un problemón, ela non quería sacar por aí ese cabezón. E cando foi a parir, foi toda unha conmoción, xa quería marchar de alí. O proceso que xa empezou, Puigdemont.